tro cyntaf erioed mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob math stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob luck, babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo. Helo. Croeso nôl i Pob Luck, babe. Croeso nôl. Wythnos arall, pennod 10 fi'n meddwl. Oh, wow. We're on a roll. Nawn ni just cario ymlaen, I suppose. Yeah, go on Might as then. well. Yeah. Ti di, hoff cwestiwn fi ofyn ti ar top y podcast yw beth ti bod yn neud ers wythnos diwetha. A mae gen i deimlad, os ti fel fi, not a lot. Actually, loads. Ond ti'n gwybod pan mae gymaint i digwydd, bod ti fel, where do I Where's- start? yeah. A sut ydw i'n pinpoint o Yeah. Ydy e'n lot o stuff fel o ran gwaith, neu ti di bod yn neud stuff? Gwaith, di bod yn brysur, achos fi nawr nôl yn gweithio ar Radio Cymru 2. Shout out, plug. Gone Oh my down. god, ti'n cofio pan nes i weithio ar... Tunes Ti'n cofio pan nes i weithio ar yr promo stuck in Hyfforddi. that truck? Hyfforddi. Yeah, Hyrwyddo hyrwyddo fe. fe. Yeah. Class, I have never been so cold in my life na sefyll ti fas y truck yna. Fi'n am cofio, oriau. fi'n cofio ti'n bod yn really rhawllyd. O'n i, ac ar y pryd oedd pan o'n i gyda'r kidney stones a kidney infection hefyd, heb gwybod. Yeah, it all makes sense now. Fi'n cofio ti'n bod yn really sal, fi'n cofio fel, come on, aros ma. O'n i fel, Fi really ddim yn teimlo'n okay, yeah. Ond nes ti aros mas do gyda co-workers fi. Hei, gyda rhoi co-workers ti, So, ie. ges ti amser neis? Lovely, Good, ie, good. yn y pub, gwylio rygbi. Fi'n gwybod beth ti'n meddwl ddo. Fi'n teimlo fel, os does dim byd, os fi wedi bod yn gweithio, fi methu cofio beth sydd wedi digwydd. Fi just wedi bod yn fel mynd o peth i peth, really. Ie, ond beth sydd wedi newid mawr yn fy mywyd i yw bod rhywun wedi symud mewn y stafell sbar. Oh yeah, housemate newydd ti. Housemate newydd? Fi does dim recording in progress sign lan eto though. Na, ond mae'n gwybod. So falle bydd hi'n dod mewn mid-recording. Falle neith i. Exciting. Ie, falle neith i chip o mewn. Siarad Cymraeg? Na, ddim yn siarad Cymraeg a ddim yn hoiw, so really not the demographic. Na, sydd okay. Tymod, mae'n teisio mwyaf o'r pod, Yeah. o bosib. Ond, croeso mawr iddi Croeso, rhoi yeah. clic i ni ty beth. Every little helps. Yeah, na mi'n So lyflu. sut mor yn mynd, yeah. So far, so good, ti'n gwybod? Athyn ni'r quiz yna do wythnos diwetha yn nos Iau, the one that I pinky promised bys ni'n mynd mas. O, wel, Be i chi'n fod- meddwl nath ddigwydd? I fod yn dig i fi, nes i ffigur mas ar ôl y ffaith, actually, fi angen bod yn gwaith i prepo am shoot. So, bai fi oedd hwnna, because I literally did not check my calendar. Ond, be oedd yn really ddiddorol ar ôl y quiz, nath ni ddod yn ail, by the way. Do. Da iawn ni. Do. Robbed. I think it was a fix, if I'm honest. Glaw yw hwnna. Oh my god, o'n i ddim gwybod beth oedd. O'n i'n meddwl bod yn cwmpo. Na, glaw. Glaw. Ond be o'n i'n ffeindo'n hilarious oedd ti nawr yn teimlo fel, actually, ti moyn i Rach symud mewn. After all this. Ie, ond ti angen deall. Pan nathon ni siarad am hwn tro cyntaf rownd, oedd e'n early doors, really, yn dau. Oedd e fel 4 months in neu rhywbeth Just cyn doli. Na, fel mis Tachwedd. Mis Ie, Hydref? falle. Rhywbeth fel Ie, hwnna. ie. I suppose mae lot yn digwydd o fewn. Ie, ond i ddim wedi bod yn Tyrese. gyda'n gilydd mor hir o hynny, Ie. really, pan nathon ni dechrau siarad amdano fe. Ond i really moyn, ond wedyn o'n i fel, ydy e'n rhy gynnar, Ie. a kind of... Achos ti heb byw efo partner o'r blaen hefyd, Na, oedd e'n na. fel big a deal. Ie, a ni hefyd yn ymwybodol, mae'n gallu, fel, ti'n mo, inevitably mae fe'n shift o dynamic. Ydy, ie. So, o'n i fel, o'n i ddim yn barod i fel, o'n i'n really enjoyo'r bit Sut cyntaf. oedd e? Ie, ie, Yeah, ie. really, really, really enjoyo fe. Ie. So, a fi dalen, ond nawr fi yn teimlo fel, so, ond all in good time. Yeah, So, exactly. Fi'n meddwl overall bod ni wedi wneud y penderfyniad cywir, a mae'n neis achos na Yeah. byddai'n teimlo'n mwy na barod. Yeah, so sydd pan yn- ma fe'n digwydd, which it will, fydde mwy o, exciting thing. A gawn ni fel, wyt ti'n gallu cael fel second housewarming pan mae hi yn sefyll mewn? Oh, 100%. 100%. Fi'n meddwl bys fe ddim yn cymryd lot i fi cyfinsio hi peintio'r waliau nôl i wyn. Ydy hi lyco'r peach? Yeah, mae hi'n dweud, well, Oh! okay, na,
Mae hi yn hoffi e. Okay. Ond geiriau hi oedd, quite diplomatic, I think it'll make you happy. Mae'n cysau. Na, dwi ddim yn cysau. Hates the peach. Dwi ddim yn cysau, does neb yn cysau gymaint o ti. Dyma gair yn uniongyrchol directly to you, Rach. It's okay for you to say if you don't like the peach walls. Hang on. Na, mae hi yn hoffi nhw. Mae di gweithio fi bod hi'n hoffi nhw. Okay, good. Ond mae fi jyst yn shift o gwyn, ond o'n i'n barod am shift o gwyn, o'n i'n bod o waliau gwyn. Fair. O'n i fel, oh my god, new build. Oh, like, yeah. Gwyn. Ti angen fel ychwanegu bach o character i'r tai. Yeah, oedd e ddim yn even yn wyn fel Na, oedd e fel twyn clinical. croesawgar. Oedd e fel gwyn ysbyty. Yeah. Cos dyna beth maen nhw jyst yn prynu fel massive bucket, a maen nhw jyst yn slap o fel lan. Yeah. So o'n i fel, pam lain a tri o rhywbeth gwahanol? Ydy e slightly mwy llachar nag o'n i'n gobeithio bydde fe? Wel, nag o'n i'n dychmygu bydde fe. Ydy. Nes i wneud tester? Do. Oedd rhai mwy llachar gen i. Oedd e? Wow. no. Fi'n gallu dychmygu bys fe'n really nice yn yr ha, i fod yn deg, fel bod ysfen, mae'n twymach a mae'r hael. Pan nes i cerdded mewn heddi, mae'r hael wedi bod mas oni bai mae'r glaw sy'n newydd o'r lawr. Yeah. Ac oedd e'n teimlo'n really dwy mewn ma. So that's good. Diolch. Fi di roi compliment i ti ar y waliau. Wow. We are progressing fan hyn. Os ddim dy fi ar wedi recordio ac ar gamera, byddwn i ddim yn credu, I would be doubting myself. Ond, yeah. So be nes i dros y penwythnos da? Wel, absolutely frantically trio sortio mas o ti, fel bod e'n barod i rywun i sefyll mewn. A wedyn, o'n i'n gweithio, dydd Sul. Ond fi wedi bod yn gwneud bach mwy o goginio. Do. Wow. Lle mae Rach di bod? Wel, hefyd ti'n gael fi gyda leftovers a stuff. Ond, o'n i jyst yn teimlo fel... Yr awch? Yr awch, ie. Ges i hwnna ddoe. O'n i, fel arfer, mae Sam yn hoffi coginio. Fi'n licio coginio, like we both like equally. Ond mae hi'n teimlo fel rhywbeth relaxing i wneud ar ddiwedd y dydd. Nice. Fine by me. Ond ddoe, achos fi wedi bod yn sal ers i llun. Wyt ti? Yeah, but you just power through. Dydd llun sy'n newydd fod? Yeah. Dydd llun diwetha. Mae'n just mynd mas. Os mae'n gyda dydd iau. But you know me, I will literally power through. Mae'r kidney stones yn equivalent, fel mae hwnna'n dweud popeth, o'n i'n gyda kidney stones, ac o'n i'n dal let's just do it. Ond yes, fi wedi bod yn sal ers i llun, ond o'n i'n teimlo ddoe fel, okay, fi wedi cael digon o fel mopo o gwmpas y lle, make the sausage a mash. Stunning, gyda beth? Wel, oedd gen ni ddim veg ar gael. O gwbl? Na. Dim i... I was going to say, dim even peace we're in the very freezer. much fel a salad bunch. Ni'n licio salad efo popeth. Ond ti'n methu cael salad efo sausage, mash and gravy. I'm not crazy. Na, bys ni'n licio broccoli, ond mae gormod o broccoli wedi yn neud i chi fel, gassy. So mae'n balance. Okay. Oedd yr guy just weid, top recommendation, oedd y sausages yn gorgeous. Lle ges i nhw? Aldi, fi'n meddwl, neu Lidl. No, Aldi, gyda afal yn nhw. Oh, nice. Very nice. A bit, what are we talking? Onion gravy wedyn? Na, weirdly, chicken gravy. Cos mae'n mynd efo popeth. Mae'r beef gravy yn eitha fel rich, so mae'r chicken gravy yn eitha plain. A wedyn y mash, obviously, go iawn mash, I don't do shop wall. Gyda... smash a powdered stuff na. Yeah, menyn shirgar. Hashed jam, extra salt. A wedyn... Dim spon, ond menyn shirgar. But would be open to a spon. Hilarious sponsorship i ni. Sponsorship cynta ni, menyn. Absolutely. Fi'n lyfo menyn. You should see faint o menyn ni'n mynd trwy da. Mae dy fi shirgar a country life on the go at the moment. Country life achos yn deuluol, we've always had country life. Fair. Ond fi'n trio dod fe nôl adra, cael bach o Gymru yn y fridge. Yeah. Almond milk. Sa'n yfed llaeth go iawn. Yn y mash. Pam ti ddim yn yfed llais go iawn ta? Sa'n gwybod actually. Fi literally ddim yn gwybod pam nes i ddechrau ddim. Cos dwi ddim yn lactose intolerance. Na. Cos menyn. Wel, siocled. Sa'n gwybod nes i just stopo yfed llaeth. A nawr bys ni'n gallu yfed fel glasiad o llaeth, that's fine. I don't know. I guess it was a good thing to do pan o'n i'n 22, a nawr fi fel, well, I guess that's it. Cael lai fi'n yfed gymaint o laeth. Wyt ti? Yeah.
Fi'n fiend for a Ond milkshake. da iawn, good bones. Well, yeah, but also... Not good bones. good bones, sure. Ond fel, ultimately, ti'n ffilio fe just fel gymaint o hwnna o laeth heb bod yn cael impact ar fel... yeah. Well, Be ti'n mae meddwl? lot o calories yn llaeth nag os na. O, so, se? well, I don't know. Oh. Honestly, ddim... Mae na sugars a pethau yn llaeth ceirch a llaeth. Yeah. Oh, so, oes. Mae na a balance o bopeth na gwe. Falle paid efo fel 2 pints a day. Yeah, fine, I'll cut back. Cut back on the llaeth, babe. Yeah, no, I will do. Ti'n o be fi, bod fi wedi gwneud dim byd dros y penwythnos, big update fi. Yeah. A mae'n kind of mynd mewn i pwnc o trafodaeth fi'n lyfo siarad am. Mr Urdd. Mr Urdd? Big fan. Be ti wedi bod yn neud gyda Mr Urdd? Oh, Just ti a Mr Urdd? Na, Scandal. so, gai esbonio backstory. Athyn ni I gêm Cymru do qualifiers Euros, yr final qualifier. Do. So, y gêm yn erbyn Iwerddon, yr un yng Nghaerdydd. So, Yeah. the first leg o'r, Yeah. o'r qualifiers. A dros hanner amser, they wheeled him out. Mr Urdd, mlaen i'r pitch, a dyma'r tro gyntaf erioed I Sam gwybod am, I Mr Urdd dod mewn I bywyd hi. Yeah. Fi byth I siarad am Mr Urdd o blaen, zero context, a big triangle walks onto the pitch. Yeah. I go wild. Oedden ni'n sgrechen, that's Mr Urdd, fel, I went wild. Yeah, oedd Sam a Rach yn eitha confused. Yeah, achos hefyd be nath ddigwydd wedyn wrth fe fynd tywod lan a lawr yn dweud hi I bawb. Oedd nath y gan, hey Mr Urdd ddod mlaen. Clasur. A also lost our minds, canu pob gair o'r gan, ac oedd literally Rachel Sam yn edrych yn ni fel, Okay. what have we got ourselves into? Cwestiwn, pa un yw dy hoff fersiwn di o'r gan Mr Urdd? Yr un fwyaf, yr un o May Gwynedd. I May Gwynedd? Yeah. Well, yeah. Wel na, parch at May, joio fersiwn May. Yeah, here we go. Well, ti'n mynd cofio fersiwn Kick? Sara Ond Elgan, hwnna Tara fel Bethan. bach yn electronic. Don't talk to me about Kick. Kick oedd gig gyntaf fi. Hayden Holden. Hayden Holden. Fi'n joio enw Hayden Cofio, Holden. Chos mae'n sôn o fel iodlo. Hayden Holden. Oh, mae hwn fel borderline. A Steffan Rhys Williams, sorry. Sorry, Steffan. Sorry. Ti'n cofio Kick, yeah. Oh, wow. Ie, wel, fersiwn nhw yw'r un gorau o Hey Mr Urdd. Mae bach yn 2000s. Very Y Y2K. dyna beth sy'n amazing. Y2K yn cael fel big resurgence true, yeah. A mae Hayden Holden Hayden Holden yn y gan yn neud rap a fi'n meddwl bod ti wedi cael hwnna yn cael Mr Urdd y blaen a'r bit gorau yw gwersyll llaf a chwmni braf a changen ym mhob tre. Ni gyd yn ymwybodol mai ti yw'r dyfodol I y tîm Mr Urdd yn y goch gan y gwerth. Hey! Oh, hey, Mr. Sorry. Hey, Mr Urdd! Really weird version. Okay. Oh, it's of its time. Ond oedd e'n due fel refresh, brand refresh. Oes. Cos gath ei brand refresh hefyd. Mae'n edrych yn bach yn funky nawr, gyda'i LGBTQ socks a pethau. I het fwced. Yeah, exactly. Ooh, mae'n risky, fwced. Ond yn dilyn mlaen o'r, twod, instance yna yn y game. Oh, sorry, Yeah, sorry, nôl I hynna. Hefyd, fun fact, Owain, pwy fi'n gweithio efo, yn gwaith, drummer hyll, fe nath drumio ar Hey Mr Urdd. And he's raking it in. Oh my gosh, probably. No, lava. Genuine. That's a good little cash spin I over know. Okay, mission ni'n neud fersiwn. Hey Mr Urdd, gay though. Gay Mr Urdd. Gay Mr Urdd. And a wedyn fel y flag lesbian, and y borffor melyn a rhywbeth, right? Na, borffor oren a pink. Gay Mr Urdd under pews oren a pink. Oh my god, I can see it now. All female band. Actually, ble mae Mrs Urdd? Miss Urdd, actually. Because mae hwnna'n topic hefyd. Ms Urdd. We don't need no man to define our title, what? Na, again. Anyway, I digress. Yn gwaith, to ni, newydd, Mr International, ship o fe off I Japan. Yeah. So, mae Sam yn really invested yn Mr Urdd nawr, fel mae hi'n siarad am Mr Urdd yn gwaith I colleagues hi a pethau. Yeah. Hefyd nath rhywun yn gwaith hi, rhywbeth fel nath uncle hi creu Mr Urdd or something, I don't know. What? So nath
o'n i'n cael cinio efo colleagues fi diwrnod o blaen, ffrindiau gwaith fi, a nath un ohonyn nhw dweud, do Mr Urdd methu actually ffitio on a suitcase. Spoiler alert, do Mr Urdd ddim yn person go iawn. Dwi ddim yn gallu ffitio on a suitcase i fynd i Japan. So rhaid nhw torri Mr Urdd lan. Body parts in a suitcase. A wedyn oedd taxi driver yn cymryd Mr Urdd's body parts in a suitcase i Llundain by himself i'r airport. What? Fel bod yn gallu mynd i Japan. A wedyn, fe ddoi o'n i yn y swyddfa, a oedd Sarah, un o cyd-weithio fi tu ôl fi, yn chwerthin, dwi'n edrych ar Mr Urdd. So nes i fynd draw, i fel, I need to know what's happening to Mr Urdd. A oedd just fideo o Mr Urdd yn mynd trwy'r fel baggage, ac yn edrych fel ar fi'n cael ei crematio. So oedd neb gyda Mr Urdd? Fi'n meddwl falle oedd rhywun o Orchard di mynd, rhywun o gwaith fi di mynd gyda fe, because of how do you get the suitcase. Ond So nes di ddim cael mynd i Japan? Dim ond pobl sbes i cael mynd i'r big ones. Wel, da iawn Mr Urdd. Da iawn, he's made it to Japan. Mae'n mor global. I know, ond nath rhywun torri fel lan. Unhinged. Nes i droi hwn i gyd mewn voice note i Sam, ac oedd hi just fel, I don't get it. What is going on with this cultural phenomenon? Phenomenon. Yeah. Mae'n funny, all of a sudden, does dim lesbians yn gallu gweud phenomenon. Ni dim ond yn gallu dweud femininomenon. True. Diolch, Chapel Row. Nôl i'r quiz, though, nath ni dydd iau. Yeah, so a quiz, X's and O's, lesbian renaissance quiz, nath ni fynd i. Nath ni smash o fe, fi'n meddwl. Do, nath ni'n really dda. Dwi'n meddwl nath ni'n dda ar y music round achos ti, mainly. Na, Caitlin. Oh, yeah. Caitlin, shout out Caitlin, biggest fan. Shout out Caitlin Mickey. She's just like a friend to me. I know. Ond mae'n gefnogol iawn o'r pod. Ydy, mae'n rili gefnogol. A fi'n mor falch bod fi wedi cwrdd â hi. Ond nath hi, just achos nes i ddweud femininomenon, nath hi dweud, mae hi'n mynd i weld Chapel Row Harris, mis Awst, a we randomly were like, let's all go. Fi'n gwybod. Fi ddim yn gwybod os byddai'n gallu mynd. Na, literally, ar ôl gadael ni fel, actually, oes gen i unrhyw diwrnod a gwyliau i gymryd. Mae just, wel, mae hefyd, mae fe'r mis ar ôl yr Euros, fi'n gwybod byddai'n sgynt. Oh yeah, true, a fi'n mynd i Disneyland Paris yn mis cyn y Euros, so... Stunning, fi'n mor jealous o hwnna. I know. Wyt ti'n ystyried dy hun i fod yn Disney adult? Na, dim o gwbl. Fi es i Disneyland pan o'n i'n falle 12 oed, a gyd fi'n gallu cofio yw'r Pirates of the Caribbean ride. Mae hwnna'n iconic. Da iawn. Yeah, a dyna be yw'r unig rhaid fi really eisiau mynd am yw'r Pirates of the Caribbean. Wyt ti'n hoffi raids fel rollercoaster-y? Wel, dyma'r thing yw, o'n i ddim actually, oedd gen i fel syniad o Disneyland Paris ym mhenni, which is actually incorrect. O'n i ddim yn deall bod it actually literally just in theme park. Beth ti'n meddwl? Ti'n gwybod fel, enghraifft, Harry Potter Studio Tour, fel lle ti'n fel, you get to like be in the sets a pethau fel na. Achos yn amlwg ti'n gweld fel y castell a pethau fel na. Yeah, ond mae'n hefyd yn bach yn worrying bod fi'n methu cofio'r pryd es i pan ni'n 12. Cos surely bys ni'n cofio, fi'n cofio mynd ar y ride, ond dim lot eraill. Mae da nhw bit newydd o'r enw, dwi ddim yn newydd, I think mae fe 20 mlwydd oed, o'r enw Studios? Fel Warner Brothers. Na, mae fe'n un yn Disneyland Paris, mae'n Disneyland Studios, a mae hwnna bach mwy o fel, sut nath nhw'n wneud stwff a raids hefyd. Mae fi a Cariad Cousin Sam sy'n mynd, dyn ni ddim yn huge. Ti a Cariad Cousin Sam? So fi a Sam yn mynd. O'n i fel, Surely Sam? Na. Fi a Cariad Cousin Sam, o'n i fel... Fi? Na. As in, fi, Sam, Cousin Sam a Cariad Cousin Sam. Mae hwnna'n ei gymaint mwy o sense. I said the same thing, Cariad Cousin Sam. Yeah, ond i ddim yn meddwl bod ti wedi dweud a Sam a Cousin Sam. Oh, na, a Sam a Cousin Sam. No. Dim just, yeah. Dyn ni ddim yn licio mynd ar ride, so byddwn ni'n gallu fel just aros tu fas gyda'r bags, I suppose. Fi'n hoffi'r rides, ond unrhyw beth sy'n spin-o. Na, teacups. Can't do. Na, teacups, na. Ti eisiau... Dwi eisiau dweud y stori yma. Oedd y amser hir yn ôl, so na i ddweud. So, ddim pan o'n i'n blentyn bach, ond pan o'n i'n y flwyddyn gyntaf yn coleg. Yeah. So, es i Aberystwyth. Yn Aberystwyth, mae yna ffair yn dod bob Gaeaf. A... Ffair?
O'n i di bod yn neud rhywbeth, sa'n gwybod beth o'n i'n neud. I don't know, rhyw hobby thing, you know me, I love a hobby. A wedyn, oedd ffrindiau fi gyd di bod yn mynd mas yn cael few drinks, cael, just efo bach o wyn a stwff, oedd pawb yn mynd i'r ffair wedyn, wedyn si, na i weld chi wedyn. So fi oedd yr unig un oedd actually ddim wedi bod yn yfed mas o ffrindiau ni. Okay. Aethon ni i'r ffair, a'r bwys Pet at Home, os chi'n gyfalydd gyda Aber. Really niche Aber, content fan hyn. Dyw Aber content ddim yn niche. So, a dyma pryd, ti wedi cofio ffrind fi Heledd? Oh god, fi mor shit yn cofio pobl, fi ddim yn siŵr os oed ti, ond dyma pryd o'n i'n gwybod bydd y Heledd yn ffrind dau fi am oes. Basically, beth nath i gwybod, ethon ni ar un dreid, a o'n i fel, hwnna ddim di siwtio fi yn ormodol. O na. O'n i fel, teimlo bach yn queasy. Ond ond wedyn pawb yn mynd ar yr un nesa, a o'n i really ddim eisiau sefyll wrth yr ochr wneud yn byd, you know me, I like to be involved. So wedyn, gad yn rolio'r llygad. Is i, na i wneud e. Oedd rhywun all yn barod i penderfynu bod nhw ddim yn mynd i, so maen nhw wedi dal yr hero. Bags o efer. Yeah. Ond o'n i ddim di actually gweld y reid yma mynd rownd eto, so o'n i fel, well... So ti ddim yn gwybod pa fath o reid oedd e eto? Na. Fi ddim yn dda yn gyda pethau sy'n spino, ond oedd y reid yma, turns out, nes i ffeindio mas trobo fi arno fe, yn spino rownd mynd upside down, lan, a spino rownd ar yr un pryd. Fi'n gwybod yr un, sy'n fel mewn fel... Cat. O fewn tua 10 eiliad, o'n i wedi bod sick lawr wyneb fy hun. A o'n i upside down, so oedd e'n mynd lawr. Gwallt fi popeth. A wedyn... O'n i fel, help, oedd pawb yn sgrachen. Pawb yn sgrachen. Ti'n strapped in. O'n i'n poen bod fi'n mynd i tagu a marw, actually. So, erbyn ni cyrraedd y diwedd, o'n i just obviously eisiau fel rhadig i ffwrdd. Like, dod off a thing a just fel dianc i rhywle fi'n gallu sortio fy hunan allan. Ond, nath y peiriant gorffen, reid, whatever, gorffen. A mae vests pawb yn mynd lan, heblaw am fi a'r person just nesaf i fi. A oedd rhaid i'r boi, o'n i fel, oh my god, like, fuck my life. Oedd y boi, y boi oedd yn rhedeg y reis, dod draw wedyn, a oedd yn gofio fel gwasgu'r vest thing mewn, a oedd e just, cyn i wneud hwnna, oedd e just edrych ar fi mynd, wedyn neud e. A wedyn gyrraedd i fod. A ffrindio fi fel, what the hell happened to you? O'n i fel, oedd hwnna'n peth gweithio. Ti'n rhoi wedi digwydd i fi? Yeah, oedd e'n funny though. Oedd e'n, to be fair, that's exactly the reaction. Yeah. So pam bach, oedd e sick ti'n mynd ar unrhyw un arall? I'm not being funny. O'n i yn yr awyr. It must have. Mae rhywun fel, oh my glawio. Cos mae fel dwy ochr, so wrth bod ti upside down, ti wrth ben y pobl arall sydd yn y rei. I know. Oedd hwn, ti'n sôn, 14 mlynedd yn ôl nawr. Oh my god, 14 mlynedd yn ôl. So, o'n i fel, mae hwn yn awful. Hwnna'n horrific. So wedyn, nath ffrind fi Heledd, oedd hi fel, mae'n ffain, na ni'n mynd i sortio ti mas. O'n i fel, hwnna'n really nice. O'n i fel, ddim yn gwybod beth i wneud gyda fy hun. So wedyn, nath hi fel, helpu fi strip off tu ôl i reid arall, cos o'n i'n lwcus, o'n i wedi tynnu cot fi off. So wedyn, nes i strip o'r top fi off, a just gwisgo cot wedyn, a oedd hi wedi ffeindio bobl i fi o rywle, i os oedd gwall fi allan, mynd rhaid i bach. Wedyn y cyfamser, oedd ffrind arall ni teleru, yn trio ffeindio plastic bag i roi top fi iddo. Ond o'n i yn y ffair, oedd hi fel, oedd hi fynd o'r stond, oedd hi fel, hiya, have you got a plastic bag? A oedd hi wedi mynd y stondin, back in the day, ble oedd ti'n gallu ennill pysgodyn. A wedyn oedd gen nhw. Ond oedd nhw fel plastic bag hollol see-through, oedd hi fel, you've got any different one, like a Tesco bag or Mazda bag? A nhw fel, na, like take it or leave it. So wedyn y ble o'n i, nes i aros am very brief. O'n i wedi siarad ar ôl hwnna, just cer adre, o'n i just fel, so nes i fynd nôl i Pantycalen. A this is how fast news travels, right? Achos erbyn i fi, fynd nôl, obviously mynd i stafell fi, cael cawod, rhoi dillad sic fi yn y cerdded i lawr y laundrette trwy'r canteen.
As rhywun, hey, clywed, actually, Catrin Blaney, comedian nawr, da iawn Catrin Blaney, hey, clywed bod ti di hoodie and a hoodie. Yeah, do. Ti nath ysbrydoli career comedy Catrin Blaney. To be fair, they're wastad yn really funny. Oh, there we are. Yeah, mae'n dal yn really funny. Ond, Wow. so, yeah, yn y bôn, So ti'n licio fi'n right? hoffi reid, ond ddim rai sydd yn spinno. Na, fi rhywun fath. Bys ni probably hefyd wedi bod yn sick, i fod yn dig. Wel, fy neb arall yn, just fi. Just ti. A falle ewn ni ar right efo'n gilydd. Okay, gwych. Na i ddim Pinky Promise o, gos bydd hwnna ddim yn digwydd. Ie, mae'n meddwl dim byd Pinky Promise gan ti, Cap Na, Norris. ti ddim yn meddwl dim byd. Na. Sos. Gallai weithio ti am crush diweddara fi? Suppose. A nisgwyl. Ydw i di really meddwl am y person yma, gweld nhw'n y gol yma o'r blaen? Celeb? Celeb. Cymraeg? Na. Oh. Na. Fi wastad yn rhy nervous i sôn am celebs Cymraeg, achos... It'll get back to him. Wel, it'll get back to them, ond hefyd, fel, yn y diwydiant ni'n gweithio ynddo, Yeah. inevitably, ar ryw bwynt, byddai'n gofyn Gweithio ffonio nhw lan a nhw, gofyn iddyn nhw fod yn westau o rhywbeth. A fi fel, mas ysyn ni yna. Also, fi yn barod wedi yn dod pan nes i sôn am awakening fi yn gwylio gwaith cartref gyda Hannah Daniel. Oh, yeah. Shout out. Gwesa ar y pod. Oh, imagine. I think bod fi'n really nervous. Ti? Bydde ti? Oh, cute. Yeah. So na, dim Cymraes. Okay. Dim rhywun hoyw. I know, tricky territory. Although, I don't know, it's mae'n siŵr Falle a little bit of... Falle mae'n siŵr gweud rhywbeth wrthon ni. Okay. Kelly Clarkson. Beth? Kelly Clarkson, ar hyn o bryd. Straight as hell, right? Wel, ti'n gwybod beth nath i... Wel, nath i ganu Chapel Row, na ni fel, I'm into that was this. good. This is Yeah. great. Mae llais hi'n amazing. Insane. Effortless. Ti'n gwybod sy'n ffynnu, o'n i gweld pobl yn gweud ar TikTok a stuff, nath cos nath i enll American Idol dod un cyntaf, oedd American Idol cael ei greu to find America's best singer, a nath they nhw'n did neud it. yn y gyfres gyntaf, Yeah. and they kept on pointlessly. Yeah, Several literally. years. Dyl nhw wedi stopio, yeah. To stop it. They peaked. Fi'n teimlo fel hwnna gyda X Factor, Little Mix. Oh, yeah, Little Mix. I loved well, dim loved, but I think Mae Little Mix yn brilliant. class. Yeah. Ond gyda Kelly, un peth nath i wneud wythnos hyn, a ni fel, waw, fi ddim di. Oh, God. Fi just, okay, Kelly. Oedd, ti'n gwybod y gan, just he's on a vacation far away. You know, What's the chorus? Ddim cofio. Ond, mae'n a bit ble mae'n mynd, you know I like my girls a little bit older. A nath i ddim newid fel y pronouns. So mae nawr, mae fel Girls. lesbians ar TikTok yn mynd yn nuts, cos mae jumped fel, on it. Yeah. mae pawb fel, oh my god, Ydy Kelly. hi. A pan nath i ddweud, you know I like my girls a little bit older, nath i wincio. At y camera. Falle Ydy then, Easter egg. Is it? Falle, cos nag oedd hi, fi'n cofio, pan fi'n fel eisiau crio, mae good video fi'n gwylio, I mean, na I just crio, but good video i hefyd, just bod yn y feels, yw pan nath hi canu'r gan yna am ex-husband I Wanna Guess, ac nath hi just crio ar llwyfan and mae'n really dris. So mae hynna'n wedi mynd trwy fe gyda dynion, and I tend to find ma later in life lesbians, ma nhw wedi mynd trwy rhywbeth gyda dyn. Weithiau. Weithiau. Dim bob tro. No, dim bob tro, ond weithiau. It takes realising, what am I doing with this man? Wel, Kelly. Kelly babes, croeso. Mae yna groeso mawr i Kelly bys yn un gweud. Oh god, yeah. Fel... Fi'n teimlo fel, oes na, yn amlwg fel yr hynna chi'n mynd, mae yna llai o known lesbians o ran celebs. Wel, ia, achos... Yn amlwg, achos dde ddim yn, oedd nhw'n methu to mas, bla bla bla. Bydd yn striw o gyrfal lot o nhw. Ond hefyd fi'n teimlo fel, hyd yn oed, faint yw oed yw Kelly fel 40s? Syniad da, cwestiwn da, ti fi checo? Yeah, cos fi'n teimlo fel 40 and below, mae yna fucking loads o ni. Yeah. Mae hi'n... Oh, come on, guess. 42. Shut up. Bang on, 42 years old. Os oedd hwnna yn y quiz, bys ni di ennill, literally. Bys ni di ennill. Yeah. Wow. So mae 10 mlynedd yn hun na fi.
That's doable. I hope she doesn't like her girls a little bit older. Oh, well, fi'n meddwl bod i, achos nath i winco, so mae'n a big message. Kelly. Kelly, babe. Pwy bys ni'n rhoi Kelly efo? Sarah Paulson, I can see. Fi gwybod mae Sarah efo Holland Taylor. Na. Oh. Rhywun mwy fel bywiog. Bywiog. Maybe like a basketball player neu rhywbeth. Oh, gwbod, yeah. Okay, yeah. WNBA vibes. Okay. Na ni seto hi lan falle. Fel, ti'n gwybod Sophia Bush? Yeah. She's a later in life. Well, dim that late in life. Ond nath hi ddim dod mas tan weddol diweddar. Yeah, gyda Aisling Harris. A fe chwarae goalkeeper i America. Okay. Straight dros pen fi. Yeah, well... Nes i reid rhywbeth Alex, though? Enw hi? Aisling Harris. Oh, okay. A fe mae'n mas gyda Ali Krieger. Hefyd yn chwarae pêl-droed i America. Sydd nawr yn mynd mas gyda Jen Beattie. Oedd ar chwarae Arsenal a yr Alban. Fi literally yn cwmpo i gysgu. Okay, well, we'll move on ta. Ond, mae'n rhan mawr o'n diwylliant ni. Bech, pêl-droed Fel hoiwan. Oh, God, yeah, ydy. So, come on. Na, I'm in it for the national only, national glory only, a wedyn, sa'n drilo lawr i'r tîmau regional, fel petai. Regional team. Yeah, chwarae tig. Yeah. Well, so yeah, Kelly Clarkson. Unrhyw sy'n ti i rannu am ar hyn o bryd? Na, fi'n trio meddwl, be fi'n gwylio... Oh my God, fi'n gwylio White Lotus. Fi di gwylio'r gyfres gyntaf ar y wyren unwaith. Oh. Yeah. Mae hwnna'n weird. Mae beth. hwnna'n surprising, achos fi meddwl bys y ti heb gwylio'r ail gyfres? Sa'n meddwl bod fi, ond dim ond achos, ar be mae e? Now TV. Ond fi literally just yn sign o lan pan mae White Lotus mlaen. Just i wylio fe, yeah, and then I'll make the most o gwylio pethau allan o fe fel Veep a stuff. Ond, but fi'n obsessed with White Lotus. Fi'n meddwl bod e'n un o'r pethau gorau fi wedi gweld. So fi'n trydydd gyfres a hyn o bryd maen nhw yn Thailand. Really joio. Mae Amy Lou Wood, fydden nhw enw hi? Oedd hi ar... Yeah, oedd ar Sex Education. So mae hi yn y gyfres yma. Ooh. Fi'n meddwl, I have a theory bod hi'n mynd i fel cael rhywbeth efo... Mae'n y merch arall sydd wedi dod mlaen a basically mae dau gŵr nhw yn fel grumpy old men a maen nhw fel ifanc. O, so ti'n meddwl bod nhw'n mynd i... I don't know, there's a vibe, but I don't know if it's just me sensing the vibe. Neu eisiau'r vibe. Am I sensing it or am I manifesting it? Yeah, genuine. Oh yeah, I love White Lotus. Dwi'n sy'n gwneud fe. Yn wedig yr ail gyfres yn Sicily. Oedd hwnna'n... Hwnna oedd di'n sbar fi loads i fynd i Sicily. Yeah, beth eisiau fi wneud? Yeah. Na roi fe ar y rhestr. Ti'n bod yn gwylio yn beth? Wel, dim ond Love is Blind and I'm all caught up now. Oh yeah! Os na penod y nawdd wedi dod eto ers yr pods? Na, dim eto. Oes, maen nhw wedi gyd bod ar honeymoon. Okay, paid spoiler. Na, dim honeymoon. Just gwyliau, mynd dyn nhw ddim off yn briod. Yeah. Okay, braidd i dal alon gyda hwnna. Oh, tell you what, nes i reid lot o fast forwarding mae rai fi Do wedi fe, fyd. Love is Bland more like. Mae rai o'n nhw more boring. Ti fel, sut nath rhywun cwmpa mewn cael gyda personoliaeth ti? Ti mor boring. Dynion neu'r ddau? Mae un dyn, fi fel, oh my god. A mae ddim yn gallu stopio siarad am chwarae. It's just a bit weird. Oh, Dave? Dave. Yeah. I noticed that. Pan oedd yn siarad am... Nath o dechrau crio pan oedd yn siarad am chwarae rhywbryd. I don't know if mae jyst i cael fel rough edit, neu os we're literally yn siarad am chwarae bob brawddeg, probably cael rough edit, so we shouldn't judge. Ond... Weird, but ond mae fe dal... out of context fel ni'n gweld yn y rough edit version. Mae fe dal yn weird i siarad am chwarae ti that much. Fi'n mynd bod unrhyw un sy'n siarad... Yn y context mae fe'n siarad amdano hi. Like, why do you care so much? Weird. Really weird. Really weird. Fi ddim yn convinced bod unrhyw un ohonyn nhw yn mynd i... Mynd yr pellter. Na. Nes i wylio Maths... Married at First Sight UK, a gathen nhw reunion. Cyfres newydd? Na, yr un sy'n newydd fod, gathen nhw reunion. Weirdly, y gyfres sy'n newydd fod a'r gyfres just cyn hwnna, chos fi'n meddwl nath nhw ddeud 2 gyfres mewn 1 blwyddyn neu rhywbeth. So gathen nhw reunion o'r 2 gyfres mewn 1. Yeah, weird. Ond fi'n meddwl achos hefyd, oedd na bach crossover achos nath un o'r dynion wedyn fel hwco lan gyda un o'r menywod o'r series at, bla bla bla. Ond mae hwnna hefyd, yeah, boring.
I don't know, na I definitely mynd i wylio hwnna nawr bod fi'n gwybod bod e'n bodoli. Ie, mae'n y bach o drama, ond... Os oedd rhaid i ti'n neud un o'n nhw, a ti ddim gyda Sam, yada, Ia. pa raglen bydde ti'n neud? Love is Blind, Married at First Sight, neu... Love Island. Oh, Love Island because of the holiday. Os o fi Ti'n cael genuinely... gwylio gyda bob un o'n nhw? Os o fi genuinely... Ia, ond Love Island ar wyliau am fel 8 wythnos, hopefully, os chi'n neud y trwy. Ond fi'n meddwl, os ych chi yna am fame... Love Island. Wel, na, achos mae'n risg bod ti ddim ond yna am wythnos. Whereas, os y ti ar fel Love is Blind, you could just fake a connection and then you're in it for the whole thing. Yeah. A'r un fath gyda Married at First Sight, I suppose. Yeah. Love Island am gwyliau. Love is Blind. Na, sa'n meddwl allan ni'n... Love is Blind for the shits and gigs, achos mae hwnna'n swnio fel hwyl, just dod i nabod rhywun heb gweld nhw, and then I would just not actually marry anyone and just go. Yeah. A wedyn, maths, no, red flag, could never. Honestly. Ond hefyd, Married at First Sight, achos ti'n cael prioda, wel, mae'r weddings yn eitha fel cute. Ti'n gwisgo, wedding dress. Cute and all, except, like, absolutely bizarre. Yeah. Awkward. Yeah, mae hwnna yn really weird. Pam ti eisiau fel cael fake priodas? Mae teulu ti gyd yna. A mae hefyd yn... nabod nhw. Fi wastad yn meddwl bod yn weird pan maen nhw fel, mae mam a dad fi ddim yn cytuno gyda hwn, blah, blah, blah. And I'm like, they do know it's a fake. Ti ddim actually yn priodi. Let's all just pretend we'll give you a tenner after it, fa? Fi'n siŵr oedd e arfer bod yn real. Pan nath Married at First Sight ddechrau, tro cyntaf rownd, oedd e'n real fel, genuine fel social experiment. Oedd dyn nhw fel genuine expert, relationship expert. Oedd Vicar yn rhan o'r prof, fi ddim yn gwybod pam, oedd yn rhywbeth i'n neud gyda fel ffydd a stuff. Ond ddim bod pawb yn grisnogion. Fersiwn Brydeinig oedd e. A rhywun arall, o'n nhw'n cymryd e'n really o ddifri. O'n nhw ddim yn trio wneud e'n exciting ar gyfer y cameras. Probably achos o hwnna. Oedd e ddim particularly exciting ar gyfer y cameras. A nath nhw ddim wneud e. Wel, nath nhw completely newid y format. Oedd na break rhwng y format yna a'r format yma. Achos fi'n cofio gweld advertisement amdano fe tro gyntaf rownd ac yn i yn meddwl, like, oh my god, mae hwnna'n crazy, fel social experiment vibe. Ond nes i ddim gwylio fe. A wedyn, ers gweld Seasons Australia, fi wedi dechrau gwylio'r un Prydeinig. Achos mae'r drama yn... Mae'r Australians yn wyllt. Mae hwnna'n dod wrthos nesa. Fi'n mynd i absolutely hamro gwylio hwnna. Methu aros. Cyn i fi gwrdd o rage, oedd lot o ffrindiau fi'n bygodd sain o fi lan ar gyfer first dates. Fi wastad yn... Achos mae hwnna'n fully about personality na gwe, fel gallu ti ysgrifennu'r application gorau yn y byd, fel ti bod yn single all your life or whatever, ond os mae personality ti'n ddim yn dod o draws o'r camera, in any way, maen nhw ddim yn mynd i gael ti mlaen, so mae bach yn... Ond, o ti'n gwybod, mae pawb yn yr bwyty yn first date, mae pawb ar first date. Mae hyd yn oed y rhaid nhw ddim yn ffilm, yn ffocysu arno, neu Michael Lan neu be bynnag. So, maen nhw gyd yn rhan o'r sioe? So ti'n gallu applio i fod yn background date. Cool. Ond mae rhaid chi fod ar first date, background date. Mae pawb ar first date. Pawb yn y restaurant. Maen nhw wedi symud y restaurant ar ei bath, nag yn nhw. A pob tro maen nhw'n cael ti fas, fel, i'r botanist. Botanist, Oedd hwnna arfer bod yn Burger and Lobster. Oedd e? Mae'n licio mynd fyna. O'n anghofio bod ti'n y brifysgol na. I swear ni siarad hwn, pob podcast. Ond... Lle o'n ni? Ie. Shut up, Bath. Shut up, Bath. Wyt ti eisiau chwarae gêm? Wastad. Always. So mae fach fel top trumps. Fi'n mynd i enwi celeb hoiw i ti. A dwy menyw hoiw. Okay. A ti angen dewis, like, who would you rather? In a non-demeaning way. Hoiw neu queer neu... A falle bydd rhai hon nhw bach o surprise. A wedyn, na cario mlaen neud hwnna ond cadw'r person ti'n newydd enwi until we come to, like, the top. Person fi'n hoffi mwyaf neu person bydde fi'n fel ffansio mwyaf neu... ffansio mwyaf. Okay. So, na i ddechrau efo Cara Delevingne a Kate McKinnon.
I'm going Kate McKinnon. She's a laugh. I'm funny. Okay, so Kate McKinnon neu Cameron Diaz. Cameron Diaz ers... Jumping ship. Na, cos mae Cameron Diaz hefyd yn funny. Okay. Mae Cameron Diaz yn funny. Fi'n siŵr meddwl pa ffilm nes I hoffi hi ynddo gyntaf. Cofio'r Charlie's Angels oedd hi ynddo. Nes ddim gwylio hwnna. Nice. Hi, Drew Barrymore, Lucy Liu. Lucy Liu. All of the above. Combo. Great. Yeah. Okay, Cameron Diaz, Angelina Jolie. Cameron Diaz. Okay. Yeah. Cameron Diaz, Gillian Anderson. Cameron Diaz. Okay. Diaz. Cameron Diaz, Drew Barrymore. Did not know. Mae hwn yn anodd achos... ti'n gwybod beth bydde draffaeth gyda Drew Barrymore? Be? Mae hi'n sôn o fel Sarah Paulson. Oh, yes. Ti just was on it. Rwy fel, yes, sweetheart. Yes. Oh my God. Cameron Diaz. Okay. Cameron Diaz, Aubrey Plaza. Fi'n mynd I o adael Aubrey Plaza I ti, achos fi'n gwybod bod ti'n fan mwy. Aubrey. Hefyd, mae Aubrey Plaza yn really funny, ond mae hi'n bach yn bizarre humour I fi. Oh, really? Ti ddim yn fel... Ti ddim gwybod whether you should take it serious neu... Fi'n gwybod, you wouldn't know where I stand. Yeah. Fi'n gwybod? Fi'n synnu bod Cameron Diaz yn... dal yn cyd o pawb. I know, wow. Surprise o fy hun. Okay, fi'n dweud un mwy. Cameron Diaz, Billie Eilish. Billie Eilish yn really ifanc yn dwi? Faint oed yw 22, 23, 22? Oh. Okay, be am... okay, un mwy. Kristen Stewart. Cameron Diaz, Kristen Stewart. Oh. Kristen Stewart fi fel, fit. Yeah. Especially nawr, cos fi fel, fi'n hoffi bod hi'n, like, kind of visibly queer. Yeah, Do you know what I mean? yeah. Fi'n Mae hi'n hoffi fwy hwnna. fel androgynous. Yeah, bach mwy androgynous. Sy ddim fel arfer fel go-to fi. Na, yeah. Ond, I don't know, mae'n fair, innit? So... Ond fi ddim yn meddwl bod hi necessarily that funny. Ydy hi? Na, dwi ddim. Okay, Cameron Diaz. Wow, Cameron Diaz yn ennill, for sure. Da iawn Cameron Diaz. Llongyfarchiadau. Honestly. Bydd hi'n thrilled. Yeah. Her publicist is going to be all over this. Ond mae Cameron Diaz yn briod gyda ers ages a gyda plant gyda... un o'r brodyr o Good Charlotte. Cofio Good Charlotte? I'm going to say Emo band. Benji Madden. I'm not going to lie, I don't care about that fact. Ond diolch Oh, am wow, rannu. mae hwnna'n wildly offensive. I ti? I fi. Cameron Diaz. I Cameron Cameron Diaz. A Good Charlotte. Ac yn enwedig I fi pan o'n i'n fel 2 ar 10. Oh, pan ti'n mynd trwy Deuddeg phase. Oh, it wasn't a phase, it was a lifestyle. Okay, neud ei fi. Iawn. Reit, ti eisiau fi roi pobl gwahanol I ti? Oh, yeah. Okay. Os ti'n gallu. Ydw. Okay. Yn gyntaf, Sarah Paulson. Sarah Paulson. Oh, sorry, fe'n rhoi dewis. Yeah, well, is that the only option? Neu Miley Cyrus. Ooh, Sarah Paulson. Really? Yeah. Well. Fi'n meddwl, a dim fel, her llais is incredible, but sa'n meddwl bys ni'n gallu byw efo llais Miley Cyrus. Be, of gravity. Yeah. Yeah, mae'n really deep. Pan mae hi'n dechrau siarad, fi wedi gwrando ar hi'n siarad o'r podcast weithiau, a mae'n mor fel monotone a deep a gravelly, mae'n neud fi bron yn really sleepy, so mae just ddim yn dig I hi, mwy na dim. So Sarah Paulson. Ti'n mor considerate. Okay, so Sarah Paulson. Sarah Paulson neu... Is that Marilyn Monroe? Oh, Yeah. go on, girl. Sorry, carry on. Neu hi? Be? Mae'n rhoi quotes na gwe. Be nath I ddeud? Mae'n dweud, according to reports published after her death, Monroe's feud with Joan Crawford started after a one-night stand and that she had a 4-year relationship with Natasha Lights, living as man and wife before her marriage to DiMaggio. Oh, wow. Go on, Mazza, babe. Mazza. Sarah Paulson. Okay, Sarah Paulson. Lindsay Lohan. Cofio pan oedd hi efo'n mynd mas gyda... Oh, yeah. What's Sir Mark the Ronson, chwaer Mark Ronson. DJ. Yeah, she'd be a laugh, Lindsay Lohan.
Actually, na, achos fi'n licio Quiet Life, so Sarah Paulson. Sarah Paulson, okay. Charlize Theron. Pa nhw hi? Oh, she's like an Avenger neu rhywbeth, nag yw hi. Is she? Blonde hi. Na, Sarah Paulson. Okay. Falle bod fi'n mynd i angen mynd dros rai ti di dewis i fi. Mynd o'r cychwyn, yeah. Okay. Oh, Jess Glynn. Oh, God, na, Sarah Paulson. If I have to hear, darling, oh my, the worst. Bydd ti'n cael cheap holidays. Oh, yeah. Wel, maen nhw'n cheap. Ti'n gone cheap trwy twy. Efe twy mi hi'n neud. Na jet 2 neu rhywbeth. Fi'n joio as if bydde fel Sarah Paulson methu hefyd probably. Oh, yeah, true. Mynd â chi ar wyliau. Cheap yn y falls, yna. Cheap holidays gyda Jess Glynn. Un mwy. See if we Un can beat mwy. Sarah. Ond fi meddwl ti'n rhai fi that just would never tickle my fancy. Fi ddim wedi gweld unrhyw who would. Oh. Who would? Aubrey Bloody Plaza every day. Wel ie, mae hwnna'n boring, cos fi'n gwybod yr ateb yna. Okay, pwy ydyn ni ar? Sarah Paulson. Sarah Paulson neu Angelina Jolie? Angelina Jolie. Ife? Yeah. And by'r ffilm nath i'n really early doors pan oedd mewn psychiatric thing gyda Winona Ryder. Don't know. Doesn't sound like my cup of tea. Oh my God, mae'n really intense. good. Really good. Beautiful. Mae hi mor beautiful. Fel stunning. Like naturally stunning. Ti'n gwybod beth though? Fi'n gwybod bod hi, but she's not for me. Really? Nah, I'm sure I'm not for her, so I'm sure she's not bothered. Ond hefyd fel mae hi'n dad, like how she holds herself. I don't know, mae'n rhywbeth really fel mysterious. Okay, mae hwn yn sgwrs fi di cael gyda Dom James. Okay, Dom James. Okay, Dom James. Dyma sgwrs ni di cael, reit? Pretty versus striking. Oh, okay. Okay? Yeah. Ac I fi, mae yr enghraifft perffaith, obvious, kind of diog, yw Angelina Jolie, striking. Jennifer Aniston, pert. Fel cute pert. Hwnnw fi mo'n Dim generic, ond fel... Generic. I know, mae'n swnio'n really... We're literally boiling them down to look sydd yn really shit. Ond, mae Angelina Jolie yn like, wow. I would say fi ddim di bod yn boiling nhw lawr I looks, actually, I must say, achos fi di bod yn meddwl lot am faint bydden nhw'n neud I fi chwerthin. A genuinely, fi'n meddwl bydde fi'n cael amser gwell gyda Jennifer Aniston. Na Angelina Jolie. This is like... So 2005 neu beth bynnag. Pam ni'n pito Angelina Jolie and Jennifer Aniston yn erbyn ei gilydd. What the hell? Pito. Brad Pitt. Beth? You know the reference there. Pito? Nes ti ddweud pam dyn ni'n pito Angelina Jolie. Oh, for God's... That's such a you joke, hefyd. It is. Ond ti'n gwybod beth? Delivery. On that note, fi di cael digon o delivero'r podcast yma gyda ti, so... Wel, diolch eto am rando. Rai ohonych chi am y degfed tro, aren't you troopers? Da iawn. It's been a lot, so diolch am hwnna. A nawn ni siarad â chi wythnos nesaf. Ta-da! Ta-da!